Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, kita bersyukur lawan Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, bidayah, inayah yang datang daripada Allah, sehingga malam ini kita masih ada nikmat yang diberi Allah Subhanahu wa taala, yaitu panjang umur. Dan alhamdulillah, detik ini Allah Subhanahu wa taala mengizinkan kita duduk di sini, kita tanamkan niat, kita berataan hendak menunaikan kewajiban kita fardhu ain. Di antara fardhu ain yang lain yaitu di dalam hal wajib gasan kita menuntut akan ilmu. Mudah-mudahan kita berataan mendapatkan syafaat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ridha daripada Allah Subhanahu wa taala, barakat kita menggawi daripada hal menuntut ilmu ini. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, minggu tadi kita menghatamakan daripada Asrarus Shalah yang dikarang oleh Tuan Syekh Abdurrahman Siddiq Tembilahan. Jadi Tuan Syekh Abdurrahman Siddiq jadi murid sidin yang nyata ada tinggal di wadah kita, yaitu Haji Tuan Guru Haji Jainal Ilmi nang ada di Kelampayan. Jurang Haji Anang Ilmi bahari kaitu mengiau tu murid sidin nang disayang sidin. Jadi sidin pindah ke Tembilahan, bagalar sidin apa Datu Sapat ya, Datu Sapat itu Syekh Abdurrahman Siddiq. Nah, Syekh Abdurrahman Siddiq itu Datu Sapat. Jadi alhamdulillah bahari sampat di sana lah, sampat di sana juga alhamdulillah. Sidin bisi murid yaitu Tuan Syekh Zainal Ilmi. Ujar kita apa? Guru Haji Anang Ilmi nang ada kubahnya di Kelampayan, di Higa atau Kelampayan. Nang mana Tuan Syekh Zainal Ilmi ini anak daripada Tuan Syekh Abdul Samad Palimbani. Jadi Tuan Syekh Abdul Samad Palimbani bisi anak Tuan Syekh Zainal Ilmi, dididik oleh Tuan Syekh Abdurrahman Siddiq. Nah, Tuan Syekh Abdurrahman Siddiq, alhamdulillah, mudahan kita dapat berkah daripada karamat sidin, kemuliaan sidin melewati kitab yang kita pelajari terdahulu. Kita berniat aja kadang meninggalkannya, tetap kita belajar akan datang. Nah, kita sambung pulang malam ini, kita menarusakan daripada rahasia-rahasia yang berkaitan di dalam hal sembahyang. Kita mengambil daripada kitab Khamsumi'atis Sunnatin min Sananis Shalah, daripada kitab 500 sunat. 500 sunat nang ada di dalam sembahyang. Jadi dalam sembahyang itu ada sunat ab'ad dan ada sunat hayat. Nah, sidin membahasakan, siapa yang membahas ini? Yaitu pengarang kitab ini yaitu Syekh Muhammad bin Alwi Al-Idrus. Sidin pengarang daripada kitab ini, pengajar juga di Tarim Hadramaut. Sidin mengajar di Tarim. Lah guru daripada Hadrami, sidin di Hadrami. Nah, guru di sana sidin yaitu Syekh Muhammad bin Alwi Al-Idrus. Nah, alhamdulillah jasanya sanatnya bersambung aja di wadah kita, melewati daripada ulama yang lain, guru yang lain kita. Alhamdulillah. Kita membahasakan daripada 500 sunat di dalam sembahyang. Jadi nyaman tahu 500 sunatnya dalam sembahyang itu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kitab ini kita mulai. Alhamdulillah.
kita mengambil berkas sidin. Mudah-mudahan pengarang kitab sidin kitab ini yaitu Syekh Muhammad bin Alwi Al-Idrus sidin dapat kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala dan kemuliaan di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kita berataan tabuat jua. Nah, kita memulai daripada ini langsung aja kita sunat-sunat di dalam sembahyang itu banyak benar. Jadi banyak benar. Banyak dalam sembahyang itu sunatnya. Di sini dijelaskan sidin kita sebagai mazhab Syafi'i. Jadi kitab khamsumi'atin sunnatin min sananis shalah ini bermazhab Syafi'i. Jadi kalau tahun apa manakan mazhab siapa ini? Mazhab Syafi'i. Lah. Langsung aja kita manuakan apa-apa nang sunat di dalam sembahyang. Nang sunatnya. Pertama di dalam sembahyang itu sunat azan. Azan. Jadi azan itu hukumnya sunat lah. Makanya dari Rasulullah dulu bila ada Sayyidina Bilal ada aku. Artinya itu lah sembahyang ada azan. Jadi kita laki-laki ini lah dianjurkan hendak sembahyang tu azan minimal iqamat surangan bang iya kalau apa kalau binian bang iqamat aja. Nah azan nyaring jualah amun surangan cukup surang jagin memulai karena dibahasakan azan itu dikumandangkan kayak apa aja. Misalnya waktunya sudah lewat jangan qomat aja karena azan itu ditandai masuk waktu lah. Jadi azan itu di dalam sembahyang itu dimulai dikumandangkan apabila masuk awal waktu sembahyang. Jadi azan itu dikumandangkan awal waktu sembahyang lah. Azan dalam sembahyang itu azannya di awal. Lalu misal kayak zuhur kita sini kan pakai jam waktu jam 12 masuk zuhur sudah. Kita ada kegiatan ini jam 1 hanya sembahyang azan lah kada. Kenapa? Sudah melewati awal waktu. Jadi qomat aja itu sunat hukumnya. Jadi 500 sunatnya. Nang kedua iqamah qomat. Nang mana iqamah ini di dalam kitab nang lain terdahulu sudah dibahasakan. Iqamah ini tanda memulai sembahyang. Kalau azan itu tanda awal tanda awal masuk sembahyang. Makanya subuh tuh. Lah ngarannya sudah masuk subuh azan lalu bertahrim kaum. Nah, bertahrim limbahnya itu apa? Azan dulunya. Itu tanda masuk waktu awal waktu. Nah, nang kedua sunatnya sembahyang teh iqamah. Nang mana iqamah ini adalah tanda dimulainya sembahyang. Nah, tadi azan itu azan tadi awal waktu mulai awal masuk waktu sembahyang. Nah, azan itu tanda masuk sembahyang, awal waktu sembahyang sudah masuk. Nah, iqamat itu tanda sembahyang dimulai. Makanya rukunnya orang iqamat itu lah kada kau barang kita terbalik. Kadang kala nang bangnya nang harap. Nah, Bilal asli gitu nah. Asli nang tua dewasa Bilalnya. Limbahnya qomat disuruhnya kakanakan halus. Padahal nang lebih afdal itu qomatnya. Bilainya sudah qomat itu tanda masuk sembahyang sudah. Bilainya ujar nang qomat ini qad qamatis sholatu qad qamatis sholat. Sembahyang dimulai itu sebujurnya kita berataan sudah berdiri. Nah, berdiri sudah di wadahnya.
Imam sudah berdiri di wadahnya, makmum sudah berjajar. Kenapa? Karena ujar Bilal tadi apa? Sembahyang dimulai. Nah, qad qamatis shalah. Sembahyang, ayo berdiri sudah. Allahu akbar, la ilaha illallah. Langsung aja berdiri imam menjana ke belakang, ratakan saf ujar imam. Sudah nih. Jadi bila inya qomat itu sudah qad qamatis shalah, kita berdirian. Sudah bersusun di wadah posisi kita masing-masing. Nang tadahulu di muka. Ada tahunya orang awam, kada tahunya orang susah bilanya terumu Pak. Ada nang sugih pejabat terudiknya qad qamatis shalah sudah berkomandang belakang. Kada ada peduli, kada ada perbedaannya, kada ada. Karena di hadapan Allah itu nang sugih ka nang bepangkat kah, nang putih ka nang hirang kah, ada bedanya. Bila inya nang apa terdahulu muka. Nah inya jadi kada ada di hadapan Allah Taala itu kada ada. Cuma nang membedakan ini kita benarai gitu nah. Kita aja sesama manusia nang membedakan. Nang sugih tamulia sedikit jelah. Jadi bila iqamah itu, jadi iqamah itu dikumandangkan jangan orang biasa, jangan orang nang kada tahu apa-apa. Kadangkala nang disuruh kakanakan akil balik balum lah tahu di huruf kada apa-apa kada kebalik. Lebih baiknya disuruh azan, lebih baik disuruh azan apa azannya tersalah inya memandangkan tanda awal waktu sholat masuk dah kayak itu nah. Kalau iqamat itu sebujurnya harus orang nang tahu apa, tahu hukumnya, hurufnya, inya Islam berakal akil balik kan? Karena inya menandakan iqamah itu masuk waktu sholat sudah masuk. Nah jadi iqamat. Jadi kita sembahyang itu minimal bila inya kada azan qomat. Babinian qomat juga. Nyaring lah babinian cukup inya didengar sorangan, munya sorangan. Lah jadi babinian qomat. Kalau lakian bang sebenarnya qomat. Cuman hati-hati. Nah di sini kita sambil membulik kitab nang terdahulu. Bila kita qomat, makanya setiap orang qomat inya kada berhak jadi imam. Tapi yang mau nang jadi imam kada ada juga, mau kada mawainya surang. Kada ada juga. Mau kada mawai inya nang bang, mau inya nang qomat, inya nang imam, hendak nang lain kada nang bisanya juga. Mau kada mawai sudah. Ini mengisahkan nang bujurnya dulu. Tapi dalam misalnya inya kada nang bisanya juga, kada atau kada hakun atau kada nang bisanya. Mau kada mawai padahal siapa nang qomat jangan jadi imam. Itu nang bujur. Lalu misal nih juga ulangi sekali lagi. Ada juga nang hakun atau kau memang kada bisa atau kada belajar. Bolehlah nang qomat jadi imam. Mau kada mawai sudah. Kenapa garang? Ini di luar sembah cuman aturan itu siapa nang qomat jangan imam lah, jelas lah. Jangan imam. Maknanya pulanglah. Kita asrarnya kita buka, rahasianya kita buka. Kenapa demikian? Jadi imam itu misal kita sembahyang sorangan nih kita sorangan. Lalu kita misalnya hendak kada biman lah, lalu qomat. Di mana berdirinya qomat itu? Kita qomat itu berdirinya jangan di peimaman. Artinya di kita sembahyang jangan setapak barang kita mundur. Nah, setapak barang artinya berdirinya kita itu jangan di wadah kita sembahyang. Misal nih wadah sini nah nih wadah sembahyang setelah ini wadah sembahyang. Lalu kita ini apa? Sembahyang sorangan nih. Qomat kan kita sorangan kosit. Itu mundur dulu atau buka higa sedikit. Nah, kayak mengerjakan sunat. Nah, di mana wadah kita sembahyang wajib, kita kan berpindah sedikit sunatnya kalau bergeser sedikit. Nah, sama dengan iqamat. Jadi jangan di wadah kita berdiri di situ juga qomat. Mundur kada higa ka sedikit. Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Nya qomat itu kudu disuruh cepat ringkas. Kenapa garang nya qomat insyaallah. Sembahyang dimulai. Jadi apa boleh lambat. Nah, itunya kada boleh lambat kalau qomat itu.
kada boleh ya lakunya sampai kayak azan juga kau jangan. Kenapa? Karena qomat itu disuruh singkat, begamat sedikit lakasi karena waktunya sudah masuk. Di mana kita mengumandangkannya di kehiga ka sedikit. Amun sorangan lah. Misal qamatis sholatu qad qamatis shalah Allahu akbar la ilaha illallah hanyar masuk selangkah kah kita bergeser sedikit kah jangan berdiri di wadah pasahapan kita yang itu jangan bergeser sedikit nah bergeser tempat itu amun sorangan lah jadi jangan berdiri di situ juga kena bertakun jadi bapak aja lah bertakun aja pulang bergeser sedikit nah kayak kita magawi sembahyang sunat lah jelas lah. Nang ketiga sunat dalam sembahyang itu menurut mazhab Syafi'i di antara 500 itu berdiri tegak itu buat nang mampu berdiri tegak lah. Nang keempat meranggangkan antara dua kaki sunat tuh meranggakannya siapa ukurannya sudah dijelaskan kitab-kitab terdahulu dalam mazhab Syafi'i kurang lebih sakilan lah batis kurang lebih sakilan ranggangnya diranggakan jadi rapatnya itu apa ranggangnya itu kurang lebih sakilan ibu jari menghadap kamu itu menurut kitab nang terdahulu lah kita berdua ini boleh sembahyang lagi sudah dapat pahala sunat kita. Nah ini ampun kita nih lain Allah Ta'ala lain ampun kita nih jadi meranggakan batis tuh hukumnya sunat lah berapa ranggangnya kurang lebih sejengkal 4 lah. Nang kalima nah ini jadi meranggangkan batis itu sudah dapat pahala sunat lah meranggakannya pulang antara dua kaki itu sekadar sejengkal dari ujung jempol sampai ujung kalingking dapat pulang pahala sunat meranggakannya itu sudah dapat pahala sunat sudah satu adalah meranggakan batis itu sudah dapat pahala sunat. Nah jangan juga ukur ukur di batis kawan ukur woi kita dapat pahala sunat nih jadi lah bokur artinya dilihat meranggakannya aja sudah dapat pahala sunat meranggakan kurang lebih sejengkal nang dari ibu jari ukurannya apa aja sih dari ujung jari jempol sampai ujung kelingking nah dari ujung sana nah kayak nangina nanya sama aja dengan inilah nya sama aja kalau ini nah kayak nah nangina ini sama jadi bokur tuh jangan ada bagus nang ini lah lawan nang ini nah bagus sama aja nah ini sama aja nang ini ukur aja nang ini lawan nang ini lawan nang ini sama ukurnya. Nah muksa apa meranggakan dia sudah dapat pahala sunat kurang lebih sejengkal tadi sudah pahala sunat lagi 2 sudah berapa buting sudah wah berdiri beranggang dapat pahala sunat sudah jadi jangan digayakan barang sunat di jalan ini nanti kisahkan ini nanggisan kita nih kalau nang sembahyang kegiatan sembahyang itu nang kegiatan at-atnya itu toh Allah Ta'ala hati-hati jangan diakuin itu jangan hendak mengakuinya gitu seorang ibadah aku aja cukup aja bang modal nih sudah jadilah kawajimun mati nih insyaallah malaikat tuh catatanku hibak aja sudah jadilah catatan dosa. Nah hati-hati kita nih nah sejengkal jadi melanggangkan batis saja sudah dapat pahala sunat kurang lebih sekilan dapat pahala sunat lagi 5 sudahlah sedikit aja lagi 445 aja lagi nih lah malam ini tontonan ini sudah. Nah nang ke-6 pulang memandang tempat sujud menjanak pada sujud aja dapat pahala sunat jadi Imam Syafi'i menjanaknya dijanake nah hanyar dokar sakone jadilah menjanaknya menjanak udah pesujudannya memandang tempat sejadah kayak itu memandang sejadah sudah dapat pahala sunat
Anlah berdiri, sudahlah meranggangkan batis, diukur kurang lebih sekilan dapat pahala sunat. Lima itu menjanak pulang ke sejadah, nah dapat pahala sunat juga. Ayo memandang sejadah aja dapat pahala sunat, daripada memandang kenapa memandang sejadah aja dapat pahala sunat, kanan nang dipandang ini nang bagus. Jadi kesimpulan lain itulah setiap memandang nang bagus itu dapat pahala sunat kita ya lah. Memandang nang bagus lah. Nang ketujuh, mengakalkan memandang tempat sujud sepanjang sholat jikanya membuka matanya. Memandang sekali tadinya sudah dapat pahala sunat lah. Bakat tarusan boleh memandangnya selamanya sembahyang, memandang nang itu aja, memandang waras sujud lah, memandang waras sujud nih, memandangnya aja dapat pahala sunat lagi. Sekali memandang tadi sudah dapat pahala sunat, memandang belawasan pulang dapat pahala sunat. Memandangnya lah jangan masukkan ke hati, pahamlah. Kena berujung memandang nang itu aja hilang fokus kita ke Allah Ta'ala. Apa aja kitab minggu tadi timbul nang lain maksud pulang nih lah. Aku belajar sudah aja lah, memandang ini kan apa pahalanya. Kedua sudah hilang nang tujuan kalau Allah Ta'ala lillahi Ta'ala itu hilang. Memandang sujud, memandang di situ ada gambar ya lah. Nah gambar burung betatai, nah di pesujudan ya kaku nak kita kena jadi. Nah tersembahyang. Jadi memandangnya itu artinya itu jangan masukkan ke hati, memandangnya aja. Makanya Nabi memandahkan jangan dinding kita sembahyang itu bergambar-gambar. Kenapa? Kalau merusak pandangan kita. Nah jadi memandangnya itu dan dimaksud itu cukup memandang. Sekali mandangnya dapat pahala sunat, memandang bakat tarusan dapat pahala sunat lagi. Cuman jangan dimasukkanlah fokus, memandang itu aja sampai bacaannya kan ingat lagi. Nah jangan juga, nyatakanlah kitab ini insyaallah datang aja sudah mungkin kita masing-masing lah, tapi sedikit aja. Nang kadelapan menundukkan kepala sedikit sunat juga. Makanya bila kita lawan daripada sunat ini pasti makruh. Bila kita sembahyang bertengadah kepala makruh, mata berjagat karena menyanak sejadah makruh. Hananya bila inya memandang lah sejadah lima itu memandang kepalanya pulang ditundukkan sedikit sunat pulang. Berapa sudah? 8. Nangkas 9 belum bertakbir lagi lah, belum kelak. Nangkas 9 bersiwak jadi Nabi bersiwak. Jadi bersiwak itu lawan kayu siwak bisa, kayu irok bisa, atau lawan ujung lengan baju aja bagus, gak ada masalah. Itu belum bertakbir lagi bersiwak. Nah jadi ujar Nabi, andai kata ada memberatakan gasan umatku, niscaya aku wajibakan bersiwak nih sembahyang. Lu tahu lah sebenarnya saking disuruh oleh Nabi. Andai kata tuh ya kada memberatakan, diwajibakan oleh Nabi. Nah bersiwak tahu aja kalau kita sudahlah bersiwak tuh bagus kita nak sembahyang ya lah. Cuman kada gawi ya lah. Kenapa jadi kada gawi? Berarti gawiannya barat. Setiap gawian barat pahalanya ganal. Jadi ngatakan bilanya gawian tuh barat mana apa aja, masalah hati kah, masalah apakah barat ganal tuh pahalanya. Ingatakanlah. Nangka 10 disunatkan bagi laki-laki bahwa ia sholat pada 2 baju kamis dan selendang atau sarung dan celana jika ia ringkasakan. Atas menutup aurat saja maka hukumnya boleh dan disunatkan baginya meletakkan sesuatu atas lehernya. Ulangilah, kita laki-laki sunat pulang bilanya sembahyang tuh misal berbaju, betapih, begamis pulang lah. Limbah itu berselendang pulang bagus sunat hukumnya. Atau inya berselawar pulang misalnya di jalan lah, inya di jalan nih, di jalan lalu inya berselawar aja selawar panjang boleh.
boleh, asal nang bagus lagi, ditutupnya aurat, hukumnya boleh, dan disunahkan baginya meletakkan sesuatu atas lehernya. Nah kain, nah di andak atau kain ipang juga, iya boleh lah, sunat pulang tuh. Jadi kita ini lucu, yalah, bila ada orang sembahyang atau apa-apa kita lah bagus gitu orang pakaian kayak Islam juga, nah kayak Islam nih, kayak pakaian orang Islam, kayak apa, pakaian Nabi, mumpati sahabat, begamis atau apa yang berselendang, nih itu japinda payanya aja. Lain berdapatnya membina sulah handap bagus penangin tekam jaya pahanya, terbalik lah, terbalik. Magit orang yang membuat pakaian Yahudi bisa dipuji-puji, ya lah. Bila orang berpakaian kayak mumpati sunnah disambat, cocok aja lah. Ujar Imam Abu Huzaifah telah, Huzaifah dalam kitab Ihya ingatlah. Dalam kitab Ihya ada Imam Huzaifah itu ada mengisahkan dalam kitab Ihya bab masalah amar ma'ruf nahi mungkar. Dalam kitab Ihya apa ajar Imam Huzaifah akan datang kena suatu masa, suatu umat di suatu masa umat itu kena lebih memuliakan daging keledai nang buruk. Kitab Ihya tak? Ada kena satu golongan manusia yang Huzaifah memuliakan, membanggakan daging keledai buruk daripada membanggakan orang nang menyampaikan kebaikan. Nah ini nang buruk dipuji-pujinya pun maaf kayak itu nah, nang ini nang kada baik, nang suara bagus bunyi, nang jogetannya ini dipuji behemat, bagus panang itu aja kada rugi menyewanya. Nah ada orang berbacaan saleh kayak apa ya, tapi jadi guru itu udah aneh karena sudah dikisahkan tempat dulu, jadi kada aneh, kada bingung, kada saleh kada. Jadi Imam Abu Huzaifah itu sudah mengisahkan, Abu Huzaifah mengisahkan dalam kitab Ihya, ujar siden kena umat itu di zaman ini ada lebih menyukai daging keledai nang buruk. Artinya nang buruk suka aja nya, magit ada orang menasihati membuat nang bagus kada akun sarek disambatnya apakah disambatinya, padahal hendak menyelamatkan seorang. Nah sama ini, jadi sunat jakainya bebaju betapi begamis di luar, besurban inya belilit pulang, bah nang itu jar pinapiyanya amun tahu ilmunya tuh jar pulang. Ada aja nang bahasa selawar handap berjalan ini ya mantap benar buritnya. Nah mantap jari lah nang itu nang dipujinya, nang dipuji nang pakaian Yahudi, pakaiannya orang Muslim karena disukai. Nah tepaling sudahlah, berarti hatinya buruk. Apa tadi, lebih menyukai daging keledai Nah Imam Huzaifah menyukai daging keledai buruk daripada orang nang bagus, nang buruk disukainya. Berarti paham lah itu, menandakan hatinya buruk banar. Orang itu kada suka lawan nang baik kayak itu tandanya. Jadi jangan abut melihat jaka berjalan bagus, orang berjalan ini bahnya pina peragah kayak alim jajan. Daripada peragah kayak maling dia mah. Hakun mana bagus peragah kayak orang alim kalau peragah pada nang buan Yahudi. Ayo bang, misalnya bawa kalung-kalung, salib, anting-anting ini abut pulang juga. Bagus panekem ya anunya kalungnya itu jar pulang. Nang itu pulang nang dipujinya. Nah ya hati kita. Nang ke-11. Di mana mandak selendang ini tadi nang bagus, jadi orang di leher tadi jadi memakai selendang jadi sunat sembahyang mandak selendang sunat dapat pahala sunat, memakai selendang aja dapat pahala sunat. Nah yuk kena misal sembahyang berselendangan ini bahnya kayak potongan kayak potongan guru gitu bagus juga kayak potongan guru, jangan potongan kayak pendeta ya bah ulah.
Ya hakun mana daripada potongan kayak tuan guru atau potongan buntat. Itu potong kayak maling lebih bagus aja. Ya bagus mana? Bagus potongan kayak tuan guru kah? Bagus potongan kayak buntat kah kayak itu nah ya. Ada aja taruslah. Nangka 12 sunat nangka 12 memakai kopiah kita laki-laki. Apa fungsinya? Menutup kepala lah, memakai kopiah. Nangka 13 pulang sunat ujar Imam Syafi'i memakai sorban. Nah, memakai sorban sunat. Nangka 14 membaca ta'awuz. Apa ta'awuz? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sebelum sembahyang membaca ta'awuz sebelum memulai sembahyang. Kenapa demikian? Kita disuruh juga membaca ta'awuz, membaca surah apa? Membaca qul a'udzu birabbin nas hendak sembahyang. Kenapa? Sudah dikisahkan oleh Nabi bahwasanya dalam sembahyang itu godaannya benar-benar macam-macam godaannya. Banyak mana godaannya. Jadi kita harus bedakan ini hati kah, ini pikiran kan itu nah. Banyak benar. Jadi kayak itu juga kita. Mana kayak itu aja aku sembahyang nih cara. Mahayabang terus jalan. Ati mahayabang tuh ya Pak. Babaya liba usali itu kemana-mana kepikiran. Nah, mikir akan munjun kah? Mikir akan apakah ini pikiran ya lah. Mahayabang terus. Ujar Imam Hasanul Basri, wajar kita ini, wajar. Cuman jar Imam Hasanul Basri, bila ikam harta sembahyang tu mahayabang, paham mahayabang, pikiran tu kesana kemari, lakas-lakas bebulik pulang kapukus sembahyang. Nah kembalinya itu dipadahkan, dikatakan itu ngarannya khusyuk. Khusyuk itu kembali ingat dari nang lupa, khusyuk ngarannya. Itu khusyuk ngarannya. Jadi kita tuh muhayyabang pikiran. Nah, kenapa disuruh membaca auzubillah? Nah, 10 nang kali 15 pulang nah, disuruh membaca surat An-Nas. Nah, ininya. Qul a'udzu birabbin nas. Kenapa? Karena di kala sembahyang itu godaannya banyak benar. Banyak mana godaannya. Apa aja kitab minggu tadi terakhirnya? Jangan-jangan harta pertengahan sembahyang taubah niat. Taubah niat atau hendak bertambah atau apakah selain Allah Ta'ala. Nah makanya ujar ulama ada memadahkan hati-hati menggawi sembahyang tuh. Nah kayak kita hati-hati juga berjalan di dunia. Ada ingat nih siapa sahabat Nabi salah satu sahabat Nabi nang wadah Sayyidina Umar, Sayyidina Umar bin Khattab, keringat nih. Ingatlah, bonikam. Nang wadah Sayyidina Umar belajar ilmu, nang pernah Sayyidina Umar jadi makmum, sidin imamnya mengkriswasa Ubay. Itu sahabat Nabi. Shu'aib gitu kah? Mungkin salah lah. Nang jadi sahabat Nabi salah satu apa? Salah satu nang pernah Sayyidina Umar itu jar kitab tambiluk apa dalam kitab apa Dunatul Nasihin nang beimaman sidin itu jadi imamnya. Itu sahabat Nabi. Jadi kehati-hatian, hati-hati dalam menggawi sembahyang tuh hati-hati. Makanya Sayyidina Umar pernah bertakun artinya itu wahai ini sahabat Nabi juga, wahai sahabat Nabi juga kayak apa menjalani hidup kayak itu nah, menjalani hidup. Jadi dijawab oleh Sidin, ikam pernah lah Sidin melihat Nabi berjalan di padang licin, nggih pernah. Nah kayak apa? Nabi kada mengeluh di padang licin itu, kada mengeluh Nabi di padang ini itu kada. Cuman Nabi mau ubah jalannya, artinya berhati-hati. Nah artinya di dalam kita hendak menggawi nang bagus, Sidin hati-hati.
Nah, makanya sampai-sampai kita disuruh baca ta'awuz, qul a'udzu birabbin nas. Hati-hati benar. Berhati-hati karena iblis ini menggodanya hebat benar. Menggodanya apa-apa aja iblis nih. Oh, anu jadi iblis kalau makan sedikit bacaan nah. Ikam ahli surga potongan memuhai kekaya ikam nih menakau lihat jadi iblis ikam nih pangampun surga tuh sudah bisa ikam itu buka lawangnya mau potongan nih aja iblis potongannya kakak aku juga ikam nih. Nah sedikit benar itu nang bacaan awalnya pada berjapatnya billahi minasyaitonir rajim nangis ya lah tak ingat dosa jadi tak ingat mana lawan dosa tak ingat dosa ayo jadi iblis banyak ingat dosa ayo lah kasih banyak ingat dosa menangis jadi iblis banyak ingat dosa akhirnya apa kali ingat lagi lawan sebuah yang lawan dosa ya halusnya iblis lah. Pas sampai ke akhir apa ingat lawan dosa ya baju rakaat memang ada ingat lagi aku ajar ya ingat lawan dosa atau bang sudah rakaatnya jangan ingat lagi saking fokus ingat lawan dosa oh jadi iblis lebih aku aja mau hikam nikulai pulangi lah nah ini sedikit benar hati-hatinya lah sedikit benar hati-hatinya nah iblis halusnya iblis menuakan menangis jadi iblis oh situ bisa sigan sama kali nyaman calon mintuha tahu itu nah boy kamu jadi iblis halus benar halus makanya itu tanda kita disuruh membaca auzubillah disuruh membaca qul a'udzu birabbin nas lepas dari gurau syaitan oh ada lepas ada pernah lepas tetap digodanya harus digodanya oleh setan supaya kayak apa caranya kah macam-macam caranya supaya sembahyang kita tuh rusak bagus sudah di rukun fi'linya sudah bagus rukun qaulinya bagus lah rukun qalbinya bagus di manakah pulangnya masuk nih kan tak ada pulang caranya iblis bisa disalam kenakah pulang salam kenakah pulang tuh di mana-mana kah masuknya atau nang Rabbi firli warhamni itu kah jadi ngarasuh aja berdengar warzuqni ya artinya supaya dapat rezeki banyak pulang berdoa aja iblis habis nyaman ikam sugih warzuqni bertahan satu mata sugih ikam jadi iblis kena berhak ada membaca itu bujur-bujur niatakan hamba sugih dan ya kau sugih dunia akhirat 7 turunan pulangnya lah bah iblis rusak pulang ini nah halusnya iblis tuh nah makanya sembahyang tuh dengan ilmu nang wujur nyaman tahu caranya kayak itu nah nyaman tahu mengatasinya kayak apa hingga mana nih makanya kayak pertama tadi menyerang sejadah aja jangan berapa kosbara jangan nah atau sembahyang nah bismillahirrahmanirrahim nah cenak sejadah lah nah belajar kalau sing tuntungan alhamdulillahi rabbil alamin maliki yaumiddin paling baca nah fokusnya ke situ ayo halus iblis lah iblis mah ada belajar ayo jangan sejadah nah iblis hati-hatilah kita nang rusak-rusaknya dikaji jangan dikaji itu cara mengatasinya mengatasi jadi disuruh kita baca auzubillah disuruh baca qul a'udzu birabbin nas karena sembahyang itu tujuannya kan innas salati wa nusuki subhanallah innas salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi nah sembahyangku ibadahku hidupku matiku lillah Allah Ta'ala tuh bang sudah ada tujuan lain lah sembahyang nih nah hendak menghapus dosa kada juga makanya ujar siapa ujar Syaidah Rabi'ah binti Sulaiman al-Adawiyah sidin berjalan ya lah ayo Rabi'ah jurang kemana pian mau gua banyu itu aku jasidin hendak menyimbur neraka kenapa sih orang banyak beribadah takutan masuk neraka beribadah takutan masuk neraka jadi beribadah akun karena takutan masuk neraka nah limbah itu bang pulang hendak menuju surga sidin kemana pian sidin nih membu api pulang kemana membu api nih toh aku jasidin hendak mencucul surga
hendak kococol sih surga tuh. Kenapa? Banyak orang beribadah sih hendak masuk surga. Padahal neraka bukan Allah Ta'ala, surga bukan Allah Ta'ala. Gawi-gawi ya sudah kayak itu aja, jangan tapi abut. Jadi sini aku hendak kococol surga tuh, neraka hendak kusimburi nyaman pajah. Jadi orang beribadah itu kada takutan neraka, kada takut apa, kada hendak masuk surga. Jadi bilanya hendak menunggu itu tujuan. Nah, istilah sambil coba hati-hati ini mau bujurakan bacaan nih, bujurakan jadi iblis nyaman ikam jadi ahli surga. Nah, jadi iblis aku bahari kayak itu jua kola ya lah, kayak ikam tu jua sujudnya sebuting aja kesalahanku disuruh sujud aja aku kada hakun ada aja luput ikam bang 53 sudah nggak terpakai aja nggak ada masih aku sebuting aja jadi iblis sudah keluar pada surga, di dalam surga aku tuh jadi iblis keluar, apalagi ikam belum nang ini. Jadi ujar Sayyidah Rabi'ah Bibi Sulaiman Al-Adawiyah, sembahyang itu jangan takutan neraka, jangan hendak bertujuan surga. Itu urusan Allah, bilanya baik tetap aja diberi yang baik. Kenapa beralih-alih? Nanya. Jadi jangan ada maksud apa-apa, jangan ada selain tujuan kepada apa, mengikut apa ujar Allah Ta'ala. Nang siapa nama mencontohkan aku nih mengikut Rasulullah, sudah habis. Jadi banyak embel-embelnya kada. Jangan banyak apa-apanya. Berabuting lagi sudah membaca surah An-Nas lah. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi waswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Rupanya yang bisa mahaur tuh kada jin aja lah. Syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jin wan nas, jinnati wan. Jadi nang mahaur orang beribadah, orang hidup ini kada jin aja kada. Jin pertama, selain daripada jin berarti nas juga iya juga sekalinya. Hati-hati benar, hati-hati benar. Jadi jin lawan nas ini bisa mahaur sekalinya. Cocok aja qul a'udzu birabbin nas, berlindung lawan Tuhannya manusia berataan ya Allah Ta'ala. Berlindung lawan siapa? Lawan Allah. Siapa? Allah Ta'ala. Tuhannya Allah, manusia berataan Tuhan alam berataan nih. Kasih itu sebelindungnya. Daripada apa terakhir? Daripada jin lawan manusia. Rupanya manusia ini tempat bahari sama orang juga sekali. Tempat bahari sudah. Tempat ayat itu turun sudah. Makiyah apa Madinah itu? Benar. Buat. Kalau ngajul binas itu makiyah apa Madinah? Madinah. Akhirlah di Madinah turunnya. Kalau makiyah itu kan ayat waktu sini diterima di mana? Di Makkah lah. Tong haur banyak nama haur. Kalau ngajul binas. Jadi hidup ini banyak nama haur juga sekalinya. Nangkat 16 bulan belum sembahyang lah. Sunat pulang ujar Imam Syafi'i kita meludah ke kiri tanpa air liur. Loh, hanya mendengar aku jadilah. Sekarang ini amun menyalahkan juga, mana pintar pengarang kitab ini lawan kita. Gitu sudah lawas itu ajarannya buat bahari kayak ini nah. Jangan meludah itu jangan bebanyu. Beludah sunat kita meludah ke sebelah kiwa tanpa ada airnya. Amun ada airnya baunya bebantakan mau percaya aja. Tuh yang mudah dia lah. Makanan likat gitu pulang. Bongol mana ini jadi higap. Tuh yang mudah. Habis sama segitan bakal lahir. Gara-gara apa? Ada ilmunya. Ilmunya kan ada. Sunat kenapa garang? Kita membenci gitu nah. Membenci nang mahaur. Paham lah. Nang membenci nang mahaur. Apakah nang mahaur itu selalu di sebelah kiri? Kada. Bila di sebelah kiri sama mahaur, kada. Jangan pedahkan setiap nang di sebelah kiri dengan mahaur. Abut pulang kena. Jangan pedahkan. Artinya biasanya posisinya nang kada baik itu, kayak itu nang iblis itu, inya mahaur terus. Artinya golongannya kiri, golongan kiri gitu. Nah setiap golongan kirinya kada bagus. Jadi sebelum kita baca auzubillah dahulu, totong baca auzubillah, baca qul a'udzu birabbin nas. Itu hanya aja kita beludah di sebelah kiri, jangan bebanyu lah, jangan ada liurnya kayak itu. Nah udah ada liurnya aduh
maka lawan anonnya pulang keluar ya lah. Nang dihiga kada bersiap juga. Jadi meludah ke sebelah kiri. Pakai, sudah belajar nih pakai jangan kada. Lalu misal kita memakai tuh aja meludah sebelah kiri. Lah, bagus kan aja. Istilah artinya membenci lawan yang kada baik. Sama kita mimpi. Bila kita guring lah kita buruk ya. Guring kita. Arti mimpi itu sebuting aja sekalinya. Jadi kita ini nang rancak hatan guring, bersasah disasah buaya, disasah ular, kada kau buka itu berarti stelilip, coba aja. Itu lain mimpi. Lain itu mimpi itu selalu menyenangkan, itu mimpi. Nah, bila nang sakit itu lain mimpi, nyatakan itulah. Misal hatan guring, hendak ditimpa surang, hendak apa, itu lain mimpi. Artinya apa? Penyakit. Kita hatan guring diganggu setan lah. Kadang-kadang betunjal ini hati bukunyung pada kawal laju bukti akan nyamun bangun baca terlipat. Itu mimpi. Nah bila kita bangun guring lalu hati kita gelisah takutan sunat juga kita kan membaca auzubillahi minasyaitonirrajim beludah juga ini yalah di sebelah kiri. Nah bila kita hatan guring bangun senang benar hati ini. Kenapa jadi senang? Limbah senang menangis pulang. Bangun, senang benar hati ini, yalah, luar senangnya, senang benar. Tapi limbah senang tinggi hari lu menangis aja pulang. Sakalnya apa? Hatan guring bermimpi di Jilonga amas sekilo. Limbah mencari di mana-mana kada dana itu sadih pulang hati. Jadi mimpi. Jadi mimpi itu hatilah catat bijujlah di dalam kitab ru'ya setiap mimpi menyenangkan. Bila nyahatan bangun guring itu mulah kita takutan dan gelisah itu lain mimpi. Sunat mengata a'udzubillahi minasyaitonirrajim lah meludah ke sebelah kiri lah sebelah kiri. Imam Haddad mengisahkan tuh. Imam Haddad Abdullah bin Alwi al-Haddad sidin manuakan lajarakan kayak itu. Meludah ke kiri lah sunat tuh apa tadi sudah ya azan kada azan qomat lah imbah qomat apa berdiri tegak imbahnya meranggangkan batis merapatakan pulang dapat pahala sunat lagi menyanak sekali sajadah dapat pahala betarusan menyanakkan sembahyang pahala pulang. Nah nang ke-17 kemudian membaca Rabbi a'udzubika min hamazati syaitani wa a'udzubika Rabbi an yahdurun 3 kali. Ada hafal aku jadi lah. Ada apa ngasih sunat? Cuma baca ini sunat langsung bayang lah. Nang ke-18 pulang meletakkan tangan kanannya ke atas dada ketika merasa adanya di buah dada di atas apa di atas pusat lah kanannya ke atas dada merasa adanya was-was secara umum kemudian ingin membaca. Nah ini belum sembahyang membaca kada membaca ajanya sudah dapat pahala mandak ini lah meletakkan tangan kanan ke atas dada. Nah kayak ini aja. Nah diandak dulunya anak sembahyang nih kanan. Kenapa? Karenanya ada masa was-was ini nggak tahu jangan-jangan gempa jadinya jangan-jangan nih ditembak Iran kayak itu lah diandak sini dulu dapat pahala sunat sudah lalu inya pulang membaca subhanal malikil khalaq al-fa'ali in yasha yuzhibkum wa ya'ti bi khalqi jadidin wa ma zalika 'ala Allahi bi aziz. Nah dapat pahala pulang inya aja nang ingat aja dulu lah sudah kata ibu cuma apa baik nya kata ibu kita Pak Amal mandaknya barang dulu lah. Nah nang ke-20 melapaskan niat sembahyang. Kan kalau kita sahajaku sembahyang subuh itu kan kosopnya kelak lah. Nang ke-20 melapaskan niat apa lapasnya? Lapas niat itu apa?
usalli fardhu subhi. Nah niat. Lalu ada orang berkisah, usalli fardhu juhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati, adaan imaman makmuman atau qadaan. Lah misal nih imam kayaknya makmum kah, adaan tunai, qadaan membayar, kayak itu adalah misalnya sembahyang nih. Usalli fardhu asri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati, adaan atau ya apa qadaan, pasalnya bisa mengqadha, imaman atau makmuman lillahi ta'ala, itu lapas ngarannya. Lalu ada orang berkisah, ada menyampaikan, orang membahasakan, amun sudah orang tinggi ilmunya tuh jar kada bola lapasan lagi, mau lah kada bola lapasan. Mbak Bapang lihat jada tuh sanggul, tahu di mananya kisah itu sanggul, habar ben berita lah, jangan bakal lapas. Usalli fardhal maghribi salasa raka'atin mustaqbilal qiblati, adaan atau qadaan, imaman atau makmuman lillahi ta'ala, itu lapas dibaca jangan kada. Nah bacaan tadi itu lalu dijawab ulang oleh qasabnya, nanti hati pulang menjawab di mana qasabnya, mun anunya kada ada kayak Pak, mun apa niatnya kada ada, lapasnya kada ada kayak Pak ya, di mana andakannya kan ada orang bahasakan nih. Mun aku jar kada belalapasan lagi, Bapang langsung Allahu Akbar aja jar. Nang berdiri ini pang sudah. Siapa nang berdiri? Rumah aja belum tontong lagi lah. Nah pulang kisahnya. Nang berdiri itu kenapa kisahnya? Munjur aja teh boleh. Nang berdiri gitu. Di mana anak bagusnya? Ya iya tadi. Bah iblis tenang aja. Ikam tuh pang sudah. Halus saja. Makanya sembahyang itu dasarnya ilmu. Di mana dasarnya kan ilmu? Apa? Ingatlah kitab As-Salah. Sembahyang itu yalah ingatlah 12.000, ingatlah rahasianya. Ingatlah di awalnya. Nah, yang dibahas 12 saja dulu. Di antaranya orang sembahyang itu nang awal pertama sembahyang sahnya sembahyang itu tahu di ilmu dulu. Kayak apa mau megawe atau ilmu ya tadi deh. Kada usah belapasan ujar iblis. Bujur gitu kamu tuh separuh Allah Ta'ala sudah. Di mana ada? Ayo. Nah, mangkat dah. Iyalah, kalau sesuai orang gitu orang usalli apa? Sajaku sembahyang subuh, sajaku sembahyang zuhur, gitunya kada. Nah, langsung aja apa tarik ya? Langsung kayak kisah mati kisahnya nih. Di mana ilmunya? Ya ilmunya itu kada ada. Belajar lawan nang kada karuan. Nah, inya. Belajar bujur-bujur. Di mana salahnya? Ya ini salahnya, padahal salah di mana luputnya. Nah, apa pulang? Nang melapaskan niat lah. Niat itu dilapaskan, artinya ya kita kata usalli fardhan. Nah, itu lapas ngarannya, bujur-bujur. Nang kedua satu, kita harus mengingat jumlah rakaat sunat pulang. Melapaskan aja pahala sunat. Nah 21 mengingat jumlah rakaat. Ingat sunat pulang. Ini kita aja ini beratan nih. Jangan diberi Allah Ta'ala sudah. Jadi tahu-tahu bujur-bujur mana gitu seorang gitu. Ini kita nih. Nanya limbah itu pulang menyandarkan kepada Allah lillahi ta'ala pada niat. Kan kita berniat, kalau kita berniat artinya nang kita gawe ini kita sandarakan, hati-hati bukan disarahkan. Di dalam kitab Nafis kita juga segala sesuatu itu jangan selalu ikam sandarakan ke Allah. Kitab Nafis tuh Syekh Nafis mengisahkan kitab Nafis bari artinya ujar siden, jangan sesuatu itu selalu disandarakan lawan Allah. Beda dengan ini. Kalau kita dalam hal ibadah, tumatan apa kita ibadah? Anggap aja tumatan kita niat wudu, niat mandi, niat sembahyang, semuaan itu sandarakan lawan Allah. Tapi dalam setiap kehidupan jangan selalu menyandarakannya lawan Allah. Contoh, nih contoh. Lah contoh. Pang tempel kurang. Gara-gara apa? Meludahi orang tadi. Meludahi orang tempel kurang. Ada kawapang jadinya kehendak Allah sudah. Nah itu menyandarakan ke Allah ngarannya. Menyandarakan ke Allah. Jangan selalu kamu tahu aja nih nang kawana mau ambil barang orang nih nah.
aku tuh jadi kawan nah main menginum tuh nah. Tahu ya aku jangan itu haram lah. Tahu aku minuman itu haram, tapi ya siapa nama izinakannya nah mangkatnya siapa nama izinakan ya kata tinggi ilmunya nih. Ini nana aja mangkat maka setiap gerak tuh ini ada orangnya ini aku isakan. Nang setiap gerak nih jar kita ini la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Nah setiap gerak nih jar siapa pun gerak Allah juga kalau nah nama izinakan menaguk tuh Allah taala juga kalau jar. Kayak apa itu? Inya menyandarakan makanan mangat minum itu Allah. Jangan ya Allah taala. Jadi berbila berarti Allah taala nginum gitulah. Namanya roh nama katakan lah nah inya jadi sandarakannya paham lah. Setiap apapun kehidupan jangan selalu disandarakan Allah paham lah. Jangan selalu disandarakan. Jangan ya menjasid rusak mesinnya sudah. Kenapa? Tempat semalam ulinya itu habis sudah. Kehendak Allah. Kehendak Allah datang mana? Sudah tahu ulinya habis di hidup aja masih. Nah itu artinya menyandarkan. Tapi beda dengan ibadah. Bila ibadah, jar ulama ikam selalu menyandarkan ke Allah, pahamlah. Menyandarkan itu kembaliakan itu kepada Allah. Contoh, nih contoh. Jadi itu sudah dapat pahala sunat. Lalu kita membaca, nah lillahi ta'ala kan menyandarkan toh. Lalu ucapan kita itu tentang lillahi ta'ala tadi itu kita sesuaikan lawan gawinya. Nah tumatan bu usali merasa siapa nama menggarakan Allah, kawa berkata Allah, kawa mendengar bacaan surah Allah, kawa melihat sejadah Allah. Itu orang makanya setiap kita hendak gerak apa bacaannya Allahu Akbar yalah. Nah amin yalah. Lalu hendak sujud misal bertonton baca ayat Allahu Akbar artinya tuh pahamlah Allah nampun gerak itu kok. Makanya bilanya tuh sahabat ujar imam tuh nyaring atau kita seorang hendak bergerak tuh pasti Allahu Akbar yang disambat iyalah bujurlah. Artinya tuh nang menggerakkan tuh ya Allah Ta'ala. Nang itu nang wajib disandar itu wajib hukumnya disandarakan lawan Allah Ta'ala dalam ibadah tuh bilanya kada disandarakan lawan Allah Ta'ala lain niat tuh sudah. Nah kok nih yalah kok nih ayo bismillah tuh kok alhamdulillah bang tuh Allah ar-Rahman ar-Rahim mana tuh ampunnya tuh yalah di mana dapat ilmunya nak kakak itu ilmunya tuh datang di mana nih tuh ampun kayaknya kamu banyak membagi gitu orang kan ada. Nah belajar bujur jangan kada mengaruan belajarnya. Nah ngatakanlah segala sesuatu dalam hal ibadah dan kebaikan sandarakan lawan Allah. Bila nang kada bagus jangan sandarakan lawan Allah. Itu jatuh Syekh Muhammad Nafis dalam kitab Ad-Darun Nafis. Dalam kitab Ad-Darun Nafis menyandarkan segala sesuatu nang kada bagus jangan sandarakan ke Allah. Setiap nang bagus itu pasti ibadah. Itu sandarakan lawan Allah. Nah di sini ada menyandarkan kepada Allah lillahi ta'ala pada niat dan pahala sudah. Aku nih nah menggawe ini kada ada lain, kada tujuan apa hanya karena Allah lah. Nang ke-24 pulang sunat pulang inya ingat inya manggawi itu sembahyang tuh ada angka atau angka ingat-ingat itu harus dibaca. Jadi di kalau membaca adaan menyambut adaan nah usalli fardhu subhi raqataini la mustaqbilal qiblati adaan itu menyambut adaan itu pahala sunat sudah. Menyambut adaannya itu jangan sudah dapat pahala sunat atau menyambut qadaan dapat pahala sunat sudah. Nyamannya lah berenteng sunat aja ini nih. Nah nang ke-25 sudah sedikit aja lagi nih 475 aja lagi ya lah. Inya berniat menjadi imam dari imam asalkan bukan sholat Jumat atau bukan sholat nang diulang bukan sholat nang di apa
dinazalkan berjemaah bukan sholat jamaah takdim di musim hujan karena qadha. Sholat-sholat yang tersebut itu wajib berniat menjadi imam. Ini orang menjadi imam mutlak biasa lah, niatnya jadi imam itu normal atau niat jadi imam sudah dapat pahala sunat. Nang ke-26 pulang menyebut kalimat huruf hamzah pada lafaz jalalah ketika takbir dan jangan diwasal dengan kalimat sebelumnya. Contoh lah, usalli fardhu juhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati imaman atau makmuman lillahi ta'ala. Sudahlah, jangan ada huruf sebelum hamzah. Apa contoh? Kan langsung aja Allah. Atau misal mata mengantuk, Allah bawa dulu bawa, atau misal kayak gagap Allahu Akbar. Jangan ada. Jadi bila memulai huruf alif aja langsung Allah, nah dapat pahala sunat sudah. Kadang membuat pun dapat pahala sunat sudah. Jangan menambah huruf, kayak itu jelas lah waktu takbiratul ihram lah. Nang 27 pulang mengangkat tangan ketika memulai takbiratul ihram. Sudah dibelajar aja kita beratan lah. Mengangkat tangannya ukurannya ini ialah tangan pang pulang ke atas. Itu lah sudah terdahulu kita ajarkan lah. Rapatkah ranggangkah? Ranggang sedikit. Kenapa amun rapat pang tersalah lah, kada jauh amun tersalah cuma dihitung satu, paham lah. Bila dirapatakan kayak ini dihitung satu, nih satu aja hitungannya. Sebuting rahmat aja dapat. Di kala takbiratul ihram amun beranggang pang 10. Ayo, amun berapat satu aja hitungannya. Sahaja lah sah. Cuman sebuting rahmat aja dapat, sebelah kiwa pulang dua buting aja nah. Dua buting aja. Tangan ini di bawah telinga ukurannya, jangan keluar pada bahu, ketiak laki-laki terbuka, langgang ke atas lah. Ada orang nangka ini boleh, kada masalah. Ada dua paham. Ini ke muka ke Baitullah, kalau ini pang ke aras gitu nah. Lah. Ini nah. Bila rapat hitung satu, nyatakanlah. Bila nyeranggang sedikit hitung 10. Hakon 1 kah hakon 10 kah? Hakon 5 kah? Mau meranggangkan sedikit aja koler lah. Nah kayaknya ranggang sedikit dapat nah 1 ranggang lah nih. Nah dapat dihitung lah. Amun kayak ini bang hitung 1 nih. Nah hitung 1. Ini 1 aja nilainya. Bila beranggang sedikit dapat 10 dapatnya. Nah ini mengangkat tangan ketika memulai takbiratul ihram. Kayak apa aja bubuhan, misalnya bubuhan mazhab lain, apa ngurus mazhab lain? Kita jangan ngurus mazhab orang, nanti urus kita seorang aja lah. Kita jangan ngurus orang kita seorang aja. Makanya takbiratul ihram itu kan diatur rukunnya ada berapa rukun takbiratul ihram? 3. Ingatlah ya udah, sunatnya ada berapa buting dibahas semua kalau tuh cara-cara takbiratul ihram lah. Dapat pahala sunat, maka takbiratul ihram itu dapat pahala sunatnya. Dapat pahala sunat sudah. Tangan terbuka, nang ini harus ke hadapan lah tapak tangan nih. Makanya kita tertutup kada boleh. Lah mun tertutup kada boleh. Kenapa garang ini kontak lawan Baitullah. Jadi mun tertutup, misalnya tertutup kayak ini, nah ini kada boleh. Karena ini harus terbuka. Makanya baik lakian mawinian pun harus terbuka. Kontaknya ke Baitullah sana lah, Hajarul Aswad kontaknya. Karena orang tulak haji itu tangannya bila kada kamu ucap Hajarul Aswad kayak ini juga tangannya. Nah, labaik Allahumma lakal labaik la syarika laka minal hamda wa ni'mata. Jadi tangannya kayak ini. Nah, nang kada kamu ucap nah jadinya. Nah, kita pang itu juga cakanya babinian nang didadahi lah.
Nah, ini kucup ini nanti buka. Mengangkat tangan aja kita sudah dapat pahala sunat. Nang ke-28, jangan mengangkat tangan ke arah depan ketika mengangkat tangan takbiratul ihram. Tangan kadang ka ini aja nah. Dapat pahala sunat sudah ka ini tangan. Nah, ini kan lurus kalau tadi. Lah. Lurus kalau dapat pahala sunat, amun nang ka ini pang kada dapat pahala. Waktu mengangkat aja dapat pahala sunat nah. Lurus nang ka ini pulang dapat pahala juga. Jadi waktu mengangkat dapat, amun tangan bermaju sedikit kiri bang, nah, lah, Allahu Akbar, nah, tangan ini, nah, tangan, nah, tangan kayak ini, tangan kayak ini aja, artinya kada sampai sini, Allahu Akbar, ngasih aja, sakanya apa? Tabiasa, nah, tabiasa, tuang tunjul sakanya lah, nah, kayak nah, ngasih aja, jadi untuk takbiratul ihram nggak sini, nah, dapat pahala. Waktu takbirnya dapat pahala, andakannya di sini dapat pahala. Amun nang kaini bang, takbirnya dapat, tapi nang kaini kada. Nya kada ke sini. Nah, jadi mandak ke sini tuh takbiratul ihram tuh sudah dapat pahala lah. Jangan tangan itu dikembalikan kepada kedua bahu. Artinya tangan itu nah, artinya sudah kaini gula. Jangan kayak ini pulang. Nah, kayak itu nah. Kada mungkin juga kalau gitu lah. Nah, kada berbuat itu aja nah, kada berbuat di sini dapat pahala sunat sudah. Nang kada 9 lah, nang ke-30. Imam menyaringakan suaranya ketika takbiratul ihram sunat pulang. Jadi imam lah, usolli fardal isya arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati imaman lillahi ta'ala Allahu Akbar. Jadi imam dapat pahala sunat, kita yang mendengar pun dapat pahala sunat. Jadi menyaring itu jadi imam dapat pahala sunat kan 500 kok nih 500 imam tuh menyaring lah takbiratul ihram tuh Allahu Akbar jadi imam dapat pahala sunat seri imam, makmum dapat juga nah mendengarkan. Nah, nang ke-31 pulang. Insyaallah mudah kita panjang umur aja lah, sehat, kita sambung minggu yang akan datang pulang kita belajar lah, kita belajar, kita menuntut terus. Jadi nang ke-31 sebenarnya sederhana antara memanjangkan dan mendekatkan pada takbiratul ihram. Artinya apa? Ini dibahas pulang kita 31 mulai kan? Jadi nang ke-31 sederhana antara memanjangkan dan memendekatkan pada takbiratul ihram. Artinya panjang benar kada sesuai dengan huruf Allahu Akbar. Kan Allah, jangan juga Allahu Akbar. Ya. 2 harakat setengah gugurunya. 2 harakat setengah. Jadi artinya sederhana, panjang kada sesuai gitu, sederhana kayak apa sesuai. Oh, nang salib, nang 2 harakat, nang bersabdu. Nah, bujur-bujur hurufnya itu. Jadi dapat pahala sunat sudah. Dapat pahala sunat lah. Jadi memanjangkan jangan, dipendekkan jangan dalam kalimat Allahu Akbar. Kenapa jadi kitab itu dulu? Karena Allahu Akbar itu hurufnya hanya 8. Jangan ditambah, jangan dikurang. Hurufnya hanya 8. Lah. Alif, lam, ha. Alif, kaf, ba, ra. Nah, ini. Jadi huruf itu jangan terbuat pulang. Allahu Akbar pulang. Kayak dahulu lah. Allahu Akbar. Jadilah. Jadi ya kawan nega wak. Wah, ya. Sekalinya apa ditakunakan kenapa jurang sidin itu kayak itu terus. Sidin itu jurang gawiannya mana beburak. Oh, cocok jurang teingat taruh sidin nama Allahu Akbar. Cocok jurang di belakang nih. Alhamdulillah. Jadi sudah dibahasakan minggu dulu lah kitab nang terdahulu kita. Jadi insyaallah kita minggu akan datang nang ke-31 pulanglah. Sederhana, memanjangkan, memendekkan pada takbiratul ihram. Jangan panjang benar, jangan pendek. Ini bahasannya banyak nenek. Bahasanya banyak. Karena berkaitan dengan kita gerak. Jadi kita gerak tuh hati-hatilah. Nah, di sini kita gerak tuh hati-hati.
Contoh, alif lam lam ha, Allah itu kan besabdu jurang sabdah ya lah. Di atasnya itu salib kah 2 harakat kah? Yang sebutin itu salib dua. Artinya kada panjang benar, pendek benar kada ya lah. Allahu Akbar, artinya panjang itu membedakan dengan fathah nan di muka lawan hu nan di muka ya lah, nan belakang ya lah. Beda kok sedikit tuh. Allahu Akbar. Amun kita di kala sujud bang, di kala sujud rakaat nang kedua kan sujud pertama, duduk antara 2 sujud pulang kalau tah. Nah, sujud tumatan bergerak sujud tuh surang membaca sampai berdiri. Kira-kira berapa rakaat? Ya, berapa rakaat itu? Hatta sujud. Nah, awal bergerak Allahu Akbar, ya, berapa rakaat? Jadi membacanya itu insyaallah kita bahas kena lah. Bergerak sudah, cuman pas menyambatnya itu di mana supaya hurufnya jangan salah. Itu aja, minta maaf. Mudah-mudahan kita dapat berkah berataan lah, berkat daripada ulama dan guru-guru kita berataan, terlebih dari pengarang kitab ini. Mudah-mudahan kita sehat, panjang umur, kita berniat hendak menunaikan, kita hendak belajar, kita ini niat hendak belajar lah, karena ada salahnya kita belajar, ada salahnya insyaallah jadi kebaikan aja. Daripada ini mudah-mudahan kita dapat keberkahan dari Syekh Muhammad bin Alwi Al-Idrus, sidin guru daripada pengajar di Tarim Sri Hadramut. Mudah-mudahan kita dapat keberkahan janji berataan syafaat Rasulullah. Tijalah wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Al-Fatihah.